Кымыс лааҕыр оҕолору төрүт үгэскэ уһуйар. Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгин лааҕыра 2001 сыллаахтан хас сайын ахсын үлэлиир. Бу кэм устата сүүһүнэн оҕо үрүҥ илгэ аһы оҥоруу кистэлэҥигэр үөрэннэ. Улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар биэ ыама. Оскуола оҕолорун доруобуйаларын бөҕөргөтөр, тупсарар, кымыһынан эмтиир сынньалаҥ кымыс лааҕыра Балаҕаннаах орто оскуолатын иһинэн үлэлиир. Оскуола бэйэтэ бас билэр үс атыыр үөрүнэн отучча сылгылаах. Олортон ыанар биэтэ 17. Сарсыарда уонна киэһээ күҥҥэ иккитэ ыан ортотунан 20 лиитир үүтү ылаллар, кымыһыгар таһаардахха 56 лиитир тутатына оҥоһуллар. Аҥаары үүт буолар, аҥаары уу буолар. Муус уута, оргуйбут муус уута буолар. Биоһун да биоһун. Уутун оргутан хойутуохха наада уонна сүүрчэ. Өссө сарсыардааҥы тама бу. Бу эбиэт кэннэ хаамай буолуна берилэр. Биле оҕолоруттан оҕолоро арахса сылдьар буоланнар. Сарсыарда өссө арыйа ама болор үүттэрэ. Уончаны биэрэллэр баар. Ити киэһээҥҥи туҥаттан таһаараллар. Биэлэр хааччахха хаалан үөрүйэхтэрин быһыытынан атахтарын өчөспөккө баайтаран ыыталлар. Уонча мүнүүтэ сынньаммыттарын кэннэ эргийэн кэлэн өссө биирдэ ыаналлар. Бу ньыманан икки үөр солбуһа сылдьан уоннуу күн үүттэриттэн бэсэллэр. Бу иккис эргиирдэрэ буолбутун кэннэ оҕолорун холбооммаан оҕо улахан туох хаачыкабытыгар аһатабыт үрэхпитигэр таһар. Түүнүн онно сылдьаллар, күнү быһа. Сарсыарда Хэттэҕэ кэлэннэр араартаан, убаһаларын араартаан, хаайталаан бэлэмниибит эми сарсыардааҥҥы Сарсыарда уоҥҥа ыыбыт холобура. Хэттэҕэ хаайталаан баран. Сайыҥҥы от үлэтэ саҕаланна даҕаны биир Беларусь от охсор уонна хомуйар икки китайскай тыраахтырдаах оскуола үлэһиттэрэ кыһыны кыстыыр отторун бэлэмнииргэ күргүөмнээхтик түһүнүөхтэрэ. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.